Muy buenas a todos los moteros y moteras que me seguís a través de mi canal de YouTube. Soy Zozeta y estamos aquí con mi nueva montura y con Andy a punto de irnos de rutita desde Barcelona. En este caso, hoy salgo por vicio, por ocio y a pasarlo bien con el colega. Así que lo que voy a hacer, en lugar de marcarme un vídeo explicándoos tal, cual, etcétera, grabaremos el sonido con una grabadora profesional y simplemente iremos de ruta a dar gas. Así que nada, espérate que os presento al compi, aunque muchos ya lo conoceréis. ¿Qué pasa, Andy? ¿Cómo estamos? Te veo, ¿tienes frío? Ya os imaginaréis que aquí en Barcelona hace fresquito, ahora hace un frío que pela, pero bueno, lo que sea por vosotros. Venga, moteros, nos subiremos a mi pequeñaja, la S1000 RR Páqueme, ya bien preparadita por Puig y a punto de cambiarle el tubo de escape, e iremos a pasarlo bien, a dar un pelín de gas. Hoy lo que haremos es salir desde aquí, pasar por Molins, subir por Corbera y Elida, ir hacia Montserrat, que sabéis que esa carreterita me encanta, así que nada, vamos al lío, yo me callo. Ya me diréis a ver qué tal se oye esto, y a ver qué tal se ve también por el micro gimbal. Venga, iniciamos marcha. Repito, de momento con el tubo de serie original, a ver qué tal. Nada mal, Con esta grabadora suena todo muy fresco. Así que nada, hoy nos vamos de rutica, ¡al lío! ¿Qué pasa, moteros? Hoy vamos a revivir una ruta que hice a principios de tener la S1000 RR y a disfrutarla modo onboard con tal de poder notar lo que se siente al pilotar esta máquina desde casa. ¿Apetece? Todo listo para disfrutar de esta motaza. Eso sí, hemos de tener en cuenta que aquí íbamos con el escape de serie. Aunque en este momento no esté preparada como esta otra, creo que igualmente la vamos a disfrutar. ¡Vamos a ello! Bueno, vamos al lío, va, a pasarlo bien, lo dicho. Yo me callo.
Bueno, moteros, aquí vamos a cerrar la rutita de hoy. Espero que la hayáis disfrutado. Si os ha molado el vídeo, dejad vuestro like. Si sois nuevos en el canal, suscribiros. Y si queréis que suba la continuación de esta ruta pasando por la espectacular carreterita de Cala Yaya, pedidlo en comentarios y me liaré a editarla. Ahora estamos todos encerrados en casa, pero espero que estos vídeos os animen para aguantar esta cuarentena en contra del coronavirus. Bueno, moteros, lo dicho, pronto más y mejor. Un saludico y como siempre, gas. Suscríbete Y comparte. gas.